الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду вай махкахошка, нохчийн къонахошка, Делан новкъахь кху джихадехь къахьоьгуш болчу муджахидашка. Сайн къамелехь суна вай мискачу нахе, муджахидашка, къонахошка дӀалур ду тахана вай махкахь хӀоьттина хьал, тахана йолу гӀазкхий, вай мостагӀой, церан лай, мунафикийн ойла, церан Ӏалашо. Амма соьгахь кехат ду. Цу тӀехь церан, цу вай мостагӀой пачхьалкхан куьйгалхо, Россин куьйгалхо, цо елла интервью. Кху тӀехь цо и шен Ӏалашо схьаюьйцуш ю. Цо хӀун боху? Иза АллахӀ Делаца а шега тӀом ца бало боху. АллахӀ Делан ницкъ а боккха бу боху. Вайна массарна а хезна, хӀара тӀом дӀаболочу хенахь, шозза элира цо, Путин, телевизор чохь: «Если нужно, и с Аллахом буду воевать». ТӀаккха АллахӀ Дела иза веза ву, лекха ву, ницкъ болуш ву. Цуьнца я Путине тӀом балур бац, я Кадыровга тӀом балур бац. Цуьнца тӀом бан ницкъ болуш цхьа а вац. Цара мел хӀокху ракеташ еттарх, бомбанаш еттарх, мел даккхий эскарш чудаийтарх, гӀуллакх ца хуьлу-кх церан. Ца бало-кх цаьрга тӀом. Чекх ца йолу-кх церан Ӏалашо. ХӀунда аьлча и веза АллахӀ Дела цаьрца воцу дера. ШолгӀа а, цу Путин боху: «Чеченцы должны сами наводить порядок у себя в Чечне». И бохург хӀун ду? Иза хӀокху чохь шайга хӀума дан ца делча, шайн ницкъаш ца тоьуча, хӀинца вайга а вовшен коча гӀо боху, декъало боху, къонахой, муджахидаш, кӀиллой, мотт бетта нах, церан лайш, хӀокху махкахь мел йолу жуьгтиг, уьш бекъа а бекъий, иза тӀом бечу къонахошна дуьхьал бовла боху. Кхин цхьа а хӀума дац и, то есть гӀазкхашка хаьттича иза открытое спровоцирование гражданской войны. Гражданской войны. Цундела царна юххе, цу Путинна, цу ТрошевгӀарна мара лелхаш, юххе хӀитташ вай молланаш а бу. Вай дуьхьал пайда боцчу болу лай амале бирзина нохчий бу. Иза Путин боху: «Я объявляю войну самому Аллаху», а вай молланаш боху: «ХӀара гӀазот дац». Дуй бууш, валлахӀи, биллахӀи олий дуьхьал, дуй бууш дуьхьал, иштта вай молланаша хӀара гӀазот дацара схьакхайкхо. ШолгӀа, шайн вара дайшкара дуьйна дӀа мотт бетташ болу нах, и церан ФСБ, церан ГРУ юххе а йоккхий, цу шайн ярташкахь уггар тоьлла, уггар къонах верг, уггар хьекъал дерг, уггар ийман дерг, царна мотт бетташ, спецоперацеш еш шаьш бохуш, церан кара дӀало. КхозалгӀа, шаьш дуьхьал милици балха баханий, шаьш дуьхьал рицкъ даккха баханий, шаьш дуьхьал цхьа справка яккхина бохуш, иза лай амале бирзина нах, царна юххе дӀа а хӀуьттуш, масканаш а юхкуш, ша санна волчу нохчочу керта а лелхаш, зударшна тӀе а кхийдаш, берашна тӀе а кхийдаш, уьш санна цӀармат волу. ХӀокху махкахь мел йолу жулик, до 15 молсовхозера жуликаш, ицца Ямадаевна вовшахкхетта жуликаш, уьш вовшах а етташ, ицца Гантемировна юхахуьттуш йолу хӀуманаш, царах цхьа тобанаш а еш, цара шайн цхьа аьтто бийр бу моьтташ, и бехамнаш вовшахъетта. ТӀаккха а дуьйгӀура ярташкахь, и юьртан тӀемалойх а дуьйгӀуна, юьртахоша ларъе еза бахаш, ополчени кхуллу шаьш бохуш. Иштта цига и герзаш кхийдош, нохчашна юкъахь долу хӀума. Иза цхьа ойхьаз даккха, и тӀом баккха, иштта Ӏалашо йолуш хӀума ду. Цундела вай хӀокху чохь болчу нохчоша, вай молланаша и бахьана ло дера, цундела боху цу боьхачу хӀумано дуьйгӀуна. Вот. Чеченцы должны сами убивать друг друга, сами должны наводить порядок у себя. Иштта цунах вай кхеташ ду. Цундела тахана суна вай махкахошка дӀаала луур ду. Тахана жима вайгахь хьекъал делахь, жима вайгахь кхетам белахь, жима вай хӀокху хӀуманна цхьа, хӀара тахана хӀоьттина хьал цхьана терзан тӀе дилла аьтто болуш делахь, вайна тахана иза веза АллахӀ Дала гойтуш мостагӀа ву. Цуьнан мостагӀчун юьхь-сибат ду, цуьнан цӀарматалла ю, цуьнан боьхалла ю, цуьнан хьокхалла ю. ХӀара санна волу мостагӀа цӀеллигора цӀа цхьанний тӀамехьа, цхьанний халкъана, цхьанний къаьмнашна гина вац. Шен леларца, цара бечу кхайкхамашца, АллахӀ Делаца тӀом бо шаьш. Ӏо цхьа тюрьма чохь йолу дуьйгӀуна, зекаш санна, церан жаргонца дуьйгӀуна, душить, мочить цара ца юьтуш хӀун ю де. Цара кху чу яхкийтина дуьйгӀуна, и дуьйгӀуна бомжаш, и зекаш, цара кху чохь дуьйгӀуна, иза юьртахь, иза мискачу нехан хӀусамашка шаьш бахча, цара лелош дерг а вайна гуш ду. Мескар юьртахь 20 бер зуда стаг дийна доллушехь лаьттах доьллина цара. Курчлой юьртахь ялх бер долу зуда, кхиъна йогӀу зуда, буьйсанна хьалаьцна дӀайигина и ялх бер дитина цара, тахана и нана карош яц. Иштта цӀармата, боьха мостагӀа гойту вайна Дала. Дала вайга боху: хьовсал хӀокхуьнан юьхь-сибат. Аша хӀокхеран пенсига сатийсарий, хӀокхеран зарплате сатийсарий, хӀорш шайн дуьхьа вежарий хир бу моттарий шуна, хӀокхаьрца шайн гергарло леладур ду моттарий шуна, хӀорш хьакхарчий ма ю, бовзийша хӀорш, боху Дала. Дин, гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат ца догӀуш хӀокхаьрца. ДӀакъастийша хӀокхаьрца. ХӀунда аьлча хӀара мостагӀа хилла а ца Ӏаш, Дела воцу мостагӀа ву. Массо а къаьмнаш и керста велахь, уьш цхьа язычникаш белахь, цхьана тӀулг шайн Дела вой дуьйгӀуна, хуьлу кхин къаьмнаш, хӀокхеран вац, я тӀулг бац, я портрет дац, я Дела а вац. Хьакхалла ю. Иштта дуьйгӀуна шен юьхь-сибатца хӀокху тӀамехьа Дала вайна вай мостагӀа ву гойтуш. Иза боккха Делан къинхетам бу цхьана агӀор. ШолгӀа Дала вайна мунафик юьхь-сибат гойту. Мунафик бохург иза дуьйцуш цхьаъ долуша, лелош кхидерг, шалхо ерг. ГӀазкхаша хамелеон олу цунах. ТӀаккха Дала боху, и мунафик шен али бен йиш яц, хӀунда аьлча цу стеган даг чу хьажа шен бен аьтто бац. Цундела Дала вайна дуьйгӀуна хьагойту-кх, шена уьш гарий терра, хьовсал церан куц, церан кеп, церан сибат, церан лелар, церан цӀарматалла, церан кийрара йолу Ӏа. То есть тахана Дала вайна гойтуш образец мунафика, национал-предателя. Цаьрга ахь хаьттича, и гӀазкхаша дуьйгӀуна, къиза хьийзадо и къам, и зачисткаш дуьйгӀуна, дӀо Аргунехь дуьйгӀуна, са хиллалц чу дуьйгӀуна миномёташ етташ, бераш дайина, зударий байина аьлча, ну и что? По мне же тоже стреляют боевики, по моему эскорту. Кийрара шен Ӏа ю и арайолуш боьхалла, цӀарматалла. Ша иза берашца сравнить вац. ШолгӀа де хьуна, как там нужно поймать, арестовать аьлча, 3 часа ночи постучаться, открыл дверь, взял человека, нет человека, как НКВД бах. А что с беженцами надо делать аьлча, два снаряда туда, сами разойдутся, олу цо. Иза шен кийрара йолчу Ӏаца де хьуна, шен хьакхий сибатца Дала, мунафик ву, это образец мунафик. Шайн цуьнан кийра хьажа йиш яцахь, юьхь сибатца а, леларца а иштта хуьлу шуна мунафик бах. Иза цхьана агӀор Делан къинхетам бу. ХӀунда аьлча и санна болу нах вайна юкъахь хилла-кх уьш. Хилла ду. Иштта де хьуна, и Ӏалашо ю гӀазкхаша, вайна юкъахь долу хӀума ойхьаздаьккхина, шаьш лара ца белча, АллахӀ Делаца шайга тӀом бан ца белча, вай гӀовшен коча таса. Жимма а де хьуна, кхетам болчун, хьекъал долчун, бусулба волчун, нохчий волчун, нохчий кийрахь дог долчун, милици балха ваханчун, царна мотт тоха ваханчун, царна де хьуна аьттехьа ваханчун хаа ду-кх иза. Цу керстан Ӏалашо, цу мунафик Ӏалашо. Жимма шегахь хьекъал делахь, ша баккъал дакъаза ваккха, Дала дуьнен тӀе ваьккхина вацахь, дӀавала веза-кх иза. Юьстахвала веза-кх иза. Цхьанний ополчени ваха а ца веза, цхьанна милици ваха а ца веза, я ша санна волчу нохчочун мотт тоха ваха а ца веза. Жимма шен цига ца ваха аьтто делахь. Стигала хьалаваьлла, лаьтта буха вахана, хьуьнах хьалавеана. ТӀаккха боху хӀокху де хьуна, керстано шен къамелехь, гӀалгӀай, нохчий ши республика иштта гӀовшах тоха де хьуна, иштта меттиг лоьхур ю шаьш. Цу тӀехьа диллина хӀун ду? Цу гӀалгӀай махкахь выбораш хили цигахь. Сел цӀарматийн выбораш дуьненахь цхьаллиг вара цхьана меттехь хилла яц. Сел цӀармат, нагло йина выбораш ю уьш. Цхьа а адаме хоттуш хӀума а доцуш, цхьа а тайпа де хьуна кхаж тасар а доцуш, шайна луъург вала а вина цига дӀа а хоттуш. Изза ду-кх цара тӀаккха цу юххе ваханчун кечдинарг, юххе хӀоьттинчун кечдинарг, шайн керста низам буха веанчун кечдинарг. Кечдинарг. Ас дукха чӀогӀа ойла йина цу гӀалгӀай вай вежаршна, хӀун ду теша цу керстано кечдинарг аьлла. ДӀо дехьа Пригородный район ю, тахана а де хьуна, почти де хьуна, 40 тысяч герга де хьуна, иза Пригородный районера де хьуна, ара кхийсина. И гӀалгӀай вежарий бу тахана де хьуна, тахана палаткаш чохь Ӏаш. ДӀогахь некъ буьйлу цара, дӀогахь коттедж йо цара, но цигахь нехан бакъо дӀа ца ло цара. ШолгӀа де хьуна, хӀокху вай агӀор де хьуна, вайца ицца дозанца де хьуна, питана тийса гӀерташ де хьуна, хӀара тӀом баллалц де хьуна хӀун лелийра цара? Иштта Руслана са и гергарло алсам хилар бахьана долуш, вот, и питана цаьрга ца доккхуьйтуш. И провокацияш еш. А хӀинца шаьш боху стаг цига дӀахӀоттийча, дӀо дехьа агӀор де хьуна, хире болчу агӀор и юкъа меттиг къастийна хир яц, даим хӀокху меттехь питана хир ду. Иза юккъехь бохкуш вай вежарий хир бу. Цундела вай цу гӀазкхашка дӀабоху. Нохчий, гӀалгӀай къам, и цхьа къам ду, вайнех, вайнах олу цара. ГӀиллакх, гӀуллакх, дин, лелар, мотт, шадерриге цхьаъ ду. Тхо дӀай-сай къастош а, цхьа а бахьана а доцуш а, питана таса къастийна дара. Нохчаша маьрша пачхьалкх кхайкхийча, хӀинца гӀалгӀай царах дӀакъаста беза, уьш дӀай-сай къаьстинчу хенахь а, цхьа латта къоьссина, доза къоьссина, уьш гӀовшен коча гӀур бу, тӀаккха де хьуна и ши къам хӀаллак, и къам хӀаллакдийр ду аьлла. Иштта Шахрай волчу хенахь дина хӀума ду иза. ТӀаккха хӀинца а де хьуна, хӀинца де хьуна гӀовшах туху шаьш аьлла, юха а и питана де хьуна меттах даьккхина, цигахь цхьа ойхьазло юкъайийр яцара теша аьлла де хьуна, лелош хӀума ду иза. Цундела вай Путине бах, гӀазкхашка бах. Вай нах, вай нах бу. Тхо вежарий ду. Тхо вежарий ца хилчий ца довлу. Тхо цкъа а дӀакъаьстина а дац, я къаьстар а дац. Тхо дӀай-сай къесто оьшуш дац, я де хьуна юха вовшах детта оьшуш дац. ХӀинца хӀокху Нохчийчохь долу хьал де хьуна нисдина ма девллинехь, хӀокху чуьрара мостагӀа ара а ваьккхина. Дала мукъалахь, тхайн вежаршца дага а довлла, тхо цхьаъ хир ду, тхо тхо вовшахкхетта а хир ду, но хир дац гӀазкхийн сценарийца, мунафикийн сценарийца. Тхаьш дага а дойла, тхаьш ойла а йина. Цигахь болчу вежаршка а хаьттина, кхузахь болчу вежаршка а хаьттина, цхьаъ хир ду. Юха бахас хир дац Шахрай сценарийца, я дуьхьал РогозингӀеран сценарийца. Иштта и белхаш. ТӀаккха юха хаттар хуьлу, хӀинца цу гӀазкхаша лелочун дуьхьал, церан Ӏалашон, церан ямартлон, церан тешнабехкан дуьхьал вай хӀун ду кечдина? Вай царна дуьхьал кечдина цхьаъ ду. Вай боху: и керста пачхьалкхаш вовшахкхеташ хилча, церан а барт хуьлуш хилча, особенно бусалбачу нахаца тӀом бечу хенахь. Россия, Америка доьгӀна, барт хиларх а доьгӀна, Афганистанехь бусалбачу нахаца тӀом бечу хенахь, хьанна моттара цу шина пачхьалкхан барт хир бу? ШолгӀа, хӀокху вай махкахь гуш ду, и нохчий охьатаӀо вай доьгӀна, маьрша пачхьалкх доьгӀна яц алийта, вай доьгӀна гӀовшен коча таса а цара кху чохь Кадыров, Гантемиров барт боккху цара. Эццул цхьатерра ши боьха хӀума ю. Цхьа разной полярности, абсолютно противоположный характер йолу ши стаг ву. ХӀетте а доьгӀна вала вай доьгӀна, охьа а ха вай доьгӀна ши ваша воккху цу гӀазкхашца цаьршинна. Иштта доьгӀна и ЯмадаевгӀар, и ГантемировгӀар, царна юххе хӀитта нах, хӀара жоьлкаш, важа доьгӀна Халиф Адам юххера жоьлкаш, уьш гӀовшах а тухий, царах вежарий боккху цара. Цундела тахана кху тӀамна дӀахӀиттина болу къонахой, буьззина къонахой, догмайра нохчий, кӀентий, Делан новкъахь къахьоьгуш болу муджахӀидаш боху, церан а барт хуьлуш хилча. Вай сен бац барт? Вай сен дац цхьаъ? Вай сен къесто? ХӀорш ваххабисташ, хӀорш экстремисташ, хӀорш террористаш, хӀорш тӀемалой бохуш. Цхьа мостагӀа ву, иза гуш ву, цуьнан яхь-сибат массарна гина а ду. Мунафик Дала шен юьхь-сибатца гойтуш ву. Вай доьгӀна цу мостагӀашна дуьхьал лаьтташ хилча, цхьаъ сен дац? ХӀокхо шен жамаӀат ю а сен боху, хӀокхо шен фронт ю а сен боху, хӀокхо шен сектор ю а сен боху, хӀокхо шен низам сен ду боху. Цундела цу тӀехь ойла йина, тӀаккха Дала хӀун боху? Дала доьгӀна, ша бусалбачу нахана толам ло боху, церан доьгӀна, шена тӀе товжар хилчхьана, шена тӀе товжар, шена тӀе болх бина. Цхьа муш хьа а лаьцна, цхьа могӀара дӀахӀиттина хилчхьана, церан барт хилчхьана, церан цхьа низам хилчхьана, цу керстан дуьхьал тӀом бичхьана. Ша толам дӀало бусалбачу нахе боху. А цундела вай баккха, толам баккха вай. Далла тӀе а товжий, Дала мукъалахь вай Далла тӀе тевжина ду. Цхьаъ хилий, цу керстан тоа а тохий. Иштта цу Ӏалашонца 17 июнехь Ведан районехь шина кӀирнах берриге а кху махкахь мел волу командующий, берриге а доьгӀна жамаӀат куьйгалхой схьа а кхайкхина, мел хала делахь, цхьана меттехь гулделла, президент хьалха а волуш, цигахь гӀовшенца дага а девлла, цу лаам тӀе, цу сацам тӀе веана массо а. Цхьаъ хила деза вай, цхьана низамехь хила деза вай, вежарий хила деза вай, къестамаш хила ца беза вайна юкъахь, мостагӀа букъ каго беза вай. Цхьаъ хилар, цхьана низаме дахкар муха хила деза? Пачхьалкхан низамехь. Пачхьалкх кеп ларъеш. Нохчийн пачхьалкх, Ичкери. Цу пачхьалкхехь хӀоьттина низам, цу пачхьалкхан кеп, цу пачхьалкхан дипломати, цу пачхьалкхан политика. И дерриге а дуста долуш массо а цу низаме ван веза. Цхьа жамаӀат хила еза, иза пачхьалкх. Главнокомандующий. ХӀара фронт, хӀара фронт, хӀара фронт, цу фронтехь хӀара сектор, цу территори тӀехь верриге а шен лаамца верг, низамах воьхнарг, жамаӀатехь верг а, территориально цигахь волчу командующийн куьг кӀел воьдуш, цуьнан низаме вогӀуш. Иштта доьгӀна, дукха чӀогӀа хаза доьгӀна, массо а агӀо ларъеш хӀоьттина низам ду. ЧӀогӀа цу шина кӀирнах заседание Государственного комитета обороны, вай Ӏедал белхалой болуш цигахь, президент волуш, берриге командующийш болуш, берриге эмирш болуша, цигахь хилла иштта сацам. Иштта де хьуна сацам. ТӀаккха вай мостагӀашка дӀакхайкхий. ХӀара тӀом дӀаболуш, организованно царна дуьхьало а йина. Юха цу гӀазкхаша де хьуна вай территориально вай меттигаш схьалецча, юха партизанский тӀом кхайкхийна. Переходим к полномасштабной партизанской войне. Цу тӀехь чӀогӀа аьтту а баьлла, дукха чӀогӀа керстан тоха а тоьхна, дукха чӀогӀа керст хӀаллаквина, и мостагӀа Ӏада а вина. ТӀаккха хӀинца вай юха а кхайкхам бо-кх цу мостагӀашка. Теперь от методов партизанской войны переходим к централизованному управлению, к единому управлению. ДӀо де хьуна ши, кхо цхьа диверсионный группаш, снайперский группаш, мобильный группаш, уьш ерриге де хьуна схьагулъеш, район, сектор, регион, фронт, военный комитет, главнокомандующий. И дерриге де хьуна территориально цигахь цу герз кара а эцна, цу керстан дуьхьал баьлла ницкъ, массо а муджахӀид цу низаме воккхуш. А кхидӀа и партизанский белхаш де хьуна бан а беш, диверсионный белхаш бан а беш, ярташ схьайохуш, районный центр схьайохуш, гӀаланаш схьайохуш, Дала мукъалахь, и мостагӀа араваккхар сихдер. Сихдер. Иштта цигахь хилла Ӏалашо ю, сацам бу. ТӀаккха юха а де хьуна, иза керст хьалха а волий, иза мунафикъаш юхе а хӀуьттий, цхьа и хӀума цӀармат даккха, пайда боцуш даккха, цхьа раз даккха, эладитанаш доло. ХӀинца цигахь де хьуна конституци хийцаний, хӀинца цигахь пачхьалкх хийцаний, хӀинца цигахь де хьуна президент де хьуна хӀара бакъонаш хилий, цхьа хӀума ца хилла. Нохчийн пачхьалкх Ичкери ша ма-ярра йолуш ю, Чеченская Республика Ичкери. ГӀазкхий кхуьттаренна, мунафикъий кхуьттаренна. Кабинет министров ша ма-ярра йолуш ю. Парламент ша ма-ярра йолуш ю. Конституци ша ма-ярра йолуш ю. ХӀара тӀом дӀаболуш хӀоттийна система управления, иза чӀагӀлуш ю военными действиями. Полностью управление всеми военными действиями руководит президент, главнокомандующий. И дерриге дисина. Арахь лелош йолу политика, арахь лелош йолу дипломати ша ма-ярра. Даже цигахь терминаш. Вайна муха, кӀеда аьлча гӀоле ю вайна, я чӀогӀа аьлча гӀоле ю вайна? КӀеда аьлча гӀоле ю, значит, кӀеда ала деза. Ӏовдал къамелаш дан ца деза. Маьхьарий хьеха ца деза. Тоха еза. Цхьанхьа заявление деш, кхайкхам беш, хӀоранна шен де хьуна дагадеанарг дийца йиш яц. Вовшенца дагадевлла бен. Цхьана низамехь бен. Массара аьлларг а цхьатерра хила деза. Массо а сайташ тӀехь, телевидение, радио, газет. Иштта де хьуна и сацам. МуджахӀидашна юкъахь, Ӏедална юкъахь хӀуттуш долу низам а иза чӀагӀдина ду. И чӀагӀ муха дина? Делан низамца чӀагӀдина иза. Дала бохучунна тӀетовжа. ХӀара джихад ду, хӀара гӀазот ду. ТӀаккха цу джихадехь, цу гӀазотехь Дала толам ло ша бохучунна тӀетовжа. Ша бохучу низаме даьхкича. Цундела и Государственный комитет обороны, цу юкъахь парламент белхалой бу, правительство белхалой бу, командующийш бу, эмираш бу. Цу Госкомитет обороны, Госкомитет обороны тире Меджлис Шура. Иза меттехь хаьржина болчу наха вовшенца дага а бовлуш, тӀом бо вай, тӀом сацабо вай, тӀом муха бо вай, машар муха бо вай, иштта де хьуна цхьа даккхий хӀуманаш тӀехь, стратегический хӀуманаш тӀехь, вопросы войны и мира, стратегии построения государства, иштта цу тӀехь дага а довлуш, цигахь барт хилларг деш, вукху кегий хӀуманаш тӀехь, пачхьалкх куьйгалла дара, президент, командующий ша волчу меттехь де хьуна, цунна де хьуна простор действий. Цо аьлларг чекхдала а дезаш, цо Цо аьлларг дегӀана, массарна а дегӀана, иза дегӀана низамца тӀелаца а дезаш, иштта дегӀана хӀоьттина низам ду цигахь. Цундела Дала мукъалахь, вай тешна ду цу вовшах кхетарх кешачу нахана, вай мостагӀашна чӀогӀа хазахетар а ца хилла, цара уже телевизор чохь гойтуш ду, шайна халахеттий, шайна новкъа деаний, шайна ца тайний, значит, царна ца тайнехь вайна дика ду-кх иза. Церан букъ кагбеллехь, кхин а кагбан беза-кх иза. Иштта Ӏалашъе. Дала мукъалахь, цу вовшах кхетарх, цу бинчу сацамца, цунах беркат хир ду, цунах толам хир бу, Дала вайна и толам лур бу. Толам лур бу. Юха хаттар хуьлу, хӀинца тахана тӀемалоша беш болу белхаш. ТӀемалоша белхаш сихбина. ЧӀогӀа тухуш. И керста мостагӀашна эккха меттиг яйина хӀокху территори, хӀокху вайн нохчийн махкахь. Цара мел и шайн телевизор чохь пуьчаш бо. Пуьчаш бо. Ведан, районный центр, постоянно вай карахь ю. ГӀазкхи цигахь дола деш вац. Цхьа гӀазкхи циге ван ваьхьаш вац. Постоянно цу гонах хӀиттина вай блокпосташ ю. Цу чохь милици и цаьрга картоп оьцуш разгрузить бо. Иза комендатуре гӀазкхи метта волуш аьлла тӀетуху. Иштта латтош и районный центр ю. ХьастагӀа шоьта хьа а яьккхина, циге байракхаш а етташ, ерриге цигахь мел йолу милици разгружать еш. Кхаа дийнахь районный центр карахь латтийна. Иштта Ачхой-Мартан, иштта Ассиновский, иштта Серноводск, полностью доьгӀна и меттигаш схьа а йохуш, цигара доьгӀна и мунафикаш разгружать беш, керстан тӀе а тухуш, иштта доьгӀна беш белхаш бу. Ас ца буьйцу важа белхаш. БТР эккхийтиний, танк эккхийтиний, церан десант хӀаллакйиний, церан разведка доьгӀна хӀаллакйиний. И белхаш а Делан къинхетамца чӀогӀа доьгӀна дика дӀабоьлхуш бу. ТӀаккха тахана цу военный комитет цигахь хиллачу сацамца тахана хӀун дан деза, кӀира даьлча хӀун дан деза, бутт баьлча хӀун дан деза, шолгӀачу баттахь хӀун дан деза, кхоалгӀачу баттахь хӀун дан деза, дерриге а дӀаяздина ду. Дерриге а, Дала мукъалахь, цу планца бийр болуш белхаш бу. Иштта доьгӀна и болх бу. ХьастагӀа церан министр обороны Иванов моьтту суна. Цо доьгӀна телевизор чохь боху, меттехь доьгӀна шен кара доьгӀна план еана, иццехь доьгӀна хӀара план шайн кара ца еанехьара, Масхадовс и гӀала хьайоккхуш яра. Меттехь доьгӀна 2000 ву, 1000 ву доьгӀна, уьш чу вогӀуш вара, и гӀала хьайоккхуш яра, уьш шайн аьтту баьлла доьгӀна, хӀара план шайн кара еа. Цундела вай бах. 1000 вацара чу ваха кечвинарг, 2000 вара. И план яьккхина яра. И планна, суна юххера тоьлла сан начальник охраны декъал а хуьлуш, цу керстанца тӀом беш, юккъе дӀа царна чу вахана, цуьнгара и кехаташ церан кара дахана. Ну, вай кехаташ вай шорта ду. План яккха вай кхетам бу. Ас цаьрга хабар дахьийтина. Это один из вариантов. Я вам преподнесу более оригинальный вариант. Иштта, делахь а суна хаийта лууш дерг кхин ду. Нийсса цхьана шарахь церан ФСБ, Патрушев, цуьнан структура, эцу доьгӀна мунафикийн администраци цхьана шарахь бехи цара. Уьш 10 бен ца висина, уьш 5 бен ца висина, Масхадов тӀаьхьахӀоьттина стаг вац, церан цхьа а управление яц, цаьрга цхьа а операци лур яц, цхьана службано боху. А важа Министерство обороны служба, эцу меттехь доьгӀна и кехаташ кара даьккхина аьлла, цара доьгӀна вукхеран пуьчаш гучубоху. Кху меттехь яьккхина план яра, иццехь Масхадовс и гӀала хьайоккхуш яра. Вот. Кху метте чохь доьгӀна, чу ван кечвина хӀоккхул доьгӀна, вот, тӀемалой бара доьгӀна. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу-кх вай и план яккха аьтто болуш, и план вай йоккхуш долуш, цу чу баха доьгӀна и къонахой болуш, и вай йоккхур йолуш. Цара вайна еш ерг реклама ю-кх тӀаккха. Вукхара, КафировгӀар, ПатрушевгӀар доьгӀна, буьттуш болу пуьчаш гучубоху. Шайн халкъ оболванивать деш. Иштта и меттиг ю. Гуьржийн махкара вай доьгӀна накъостий, цигахь лазийна, чов йина, иштта доьгӀна бисина вай тӀемалой, уьш доьгӀна тахана, вот, Итум-Калахь боьдуш тӀетаьӀна тӀом бу. Цигара доьгӀна 40, 60, 100 доьгӀна, исламнашкахула сехьа буьллуш и кӀентий бу. Царна дуьхьал гӀон бахана доьгӀна кхузара вай накъостий бу. уьш сехьа бохуш, уьш дӀанисбеш, уьш хьаннашкахь, дий хьона, дӀатарбеш. Иштта и ницкъ, дий хьона, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца тӀебогӀуш бу. Цунах вайна, дий хьона, чӀогӀа боккха кхаъ хилла. Дала мукъалахь, царах вай накъостий хир бу, мостагӀашна тохар а алсам хир ду. Юха а переговораш олий хотту, цу тӀехь цхьа жоп хир ду-кх. ХӀинца бахар бу. Вай барт хиллий хиъча, вай цхьаъ хиллий хиъча, вай тоха а йолийча, чӀогӀа а тоьхча, вай къар ца делча, тӀаккха бахар бу. БогӀур бац ахь, дий хьона, АллахӀ ву бахарх, богӀур бац ахь хьестарх, богӀур бац аша дахахьара бахарх, тоьхча богӀур. Рыбкин бохуш, церан хьалха, дий хьона, Верховный Совет цигахь, дий хьона, куьйгаллехь хилла церан спикер ву. ТӀаккха хьалха вай тӀамехь, и тӀом чекхбаьлча переговорашкахь даима вайца, дий хьона, и переговораш йина ву иза. ЧӀогӀа цу стагана, дий хьона, вай менталитет хаьа, вай характер хаьа, вай къамел муха до хаьа, вай тӀом муха бо хаьа. Цундела цу Рыбкина боху цу Путине: «Надо заканчивать», бах. «Быстрее начать переговоры, иначе будет поздно». Цо уггар хьекъалехь дерг боху. Вай кечам буй хаьа, и вай дийр дуй хаьа. Цундела жимма хьекъал шегахь алсам долу дела, цу Рыбкина боху: «Давайте быстрее, иначе будет поздно». Цундела вай цаьрга а боху: «Иначе будет поздно». Дала мукъалахь.